Hambai ke जों tabuk sunitla outpost nirmol development bangai file case khaika awni bangai je nungnai norok bono narbi tondi te bini photo sininan bangai जों screen or nai te contact number bor nai o contact number phone khaihodi bono rutugi mangke te amsuno nongni bangai koimung norok kisa nukangkai bono narbi tonjabadi tadi जों tabuk sunitla outpost sapaika missing case file khaina bangai जों tabuk bisingo thangai oroni usibai malainai bai hambai bele bele khano nong thani kaisa kobumung thanai 17 tarik simi chini parani sigla khoroksa tabuk bo mayako bini bungkai nirmol deborma para isan chaudhary para sidai mohanpur ps tei simna area khai post office dargomora kebo bono nugui tongkhangke norok bono rominar tondi tei जों bini photo nobo screen o umko upload khainai asuna hambai जों tabuk ps o police station o जों umko orina thangtongo FIR khaina thangtongo aboni bagai norok jai jai ke kisa nukma nukkai bono kasui narak tondi hambai